Den Parlamento, pafó di Parlamento, unda ku Otmar ta, mi lo para p'e prinsipionan ku semper m'a para p'e i e rèspèt ku semper mi tabatin tin p'e. Laga nos ta kla i raspá. Partido avp a kuminsá e lucha aki. Nos por purba kambia historia di un manera òf otro, kon ku nos ke. A kuminsá e lucha aki den añanan 47, 46, kaminda ku Henny bieu a kuminsá i despues a wòrdu sostení dor di Shon A, kaminda ku a bin tur e firmanan pa por a bai pone e deseo, sigui pa e lucha ku tabata tin di Juan Enrique Erusquin, Juancho Erusquin, den PPA ku a separá i bringa sali for di avp lanta partido PPA p'e mesun motibu di separashon ku tabata wòrdu deseá. Úniko kos ku semper tabata tin e diferenshanan di opinion pero e meta tabata komun i igual. Mesun idealnan aki pa Betico Croes, ken pas descanse tambe, a carga pa por a logra e fecha di Stadsaparte y cu despues naturalmente nos tabatin Henny cu recien a bay laga nos cu a hiba e lucha pa por a scrap e independencia tambe y reconoce otronan manera Nel Oduber y tur e otro politiconan cu a contribui den e desaroyo aki. No ta kita nos como politico di nada pa duna e reconocimento y apoyo di e lucha cu mi a cabi menciona, di tur e nombernan cu mi a menciona aki, cu ta e luchanan cu a worde hiba di añanan cuarenta y pico te na aña 86, pa nos kere cu e generacion di awe na aña 2025 ta bay simplemente lubida. Puntra bo mes cuanto di nan a biba loke Aruba a biba prome cu aña 86. Pa bo biba loke a sosode prome cu aña 86, Esei ta signifiká ku bo mester ta por lo ménos kasi 40 aña bieu òf un poko mas bieu ku 40 aña. I e lucha ei tabata un lucha duru, tabata un lucha di inhustisia, tabata un lucha kaminda ku Aruba tabata wòrdu abusá di dje, kaminda Aruba meskos ku awe tabata e pais mas próspero, nos tabata tin e refineria mas próspero ku ekonomia grandísimo akinan na Aruba, sinembargo nos no tabata mira E rikesa ei nos no ta mira e benefisio ei pasobra tur e plaka e tempu ei mester a bai pa Antias i Antias naturalmente tabata wòrdu dominá dor di Hulanda, dor di Den Haag e tempu ei. E mesun modus operandum nos ta mira ku ke wòrdu reintrodusí un esklabitut moderno na aña 2025.